kan persembahan sesajen tu dia tu aka sobau doi Herodos do didok si Paulus aka permainanon harorangon pangangution hata baraksi pergaiton do lana asingi aka ada di sini kan asabuhai bana ala yarong dupe muse turunan ni si Tiur si Torang si Poltak si Bicar nabui bainokku tu ibana tu dongakku tu dongat tubuhku tu hula-hulaku tu borukku tu dongat sahuta dongat sahuria dongan kelompok kor mana ngaha nabi nahen na tuau nadinggani ikut dumenggan bainokku balos sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin horas madihita barita nuli di minggu tasadarion di minggu letare tarsura Mei aka malamido inanami di Efesus bidu 5 mamuka sian ayat walu sahatu ayat 10 4 tapi utiu ma di bagasar hatta Efesus bidu 5 ayat walu sahatu 10 4 sonon ma didok dihatani tuhata aina hulum dohamu najolo alai tiur doang gunuaing di bagasan Tuhani marparange mahamu songon akka anak hatiuron aina sahabasaun dohot hati goran dohot hasitongan ido parbueni natiuri tak kasih hamu ma manang dia lomoni rohani Tuhani unang masaur hamu tuaka ulaun hahulomon na suada parbuena picangi hamu ma akai tagonan aigari manaringoti naniula nasida dinabuni gari hailaudo alai gabi patardo isaluhu na tinoruan ni natiuri ainasa naung di papatar tiurmai di bahini ninnado tersunggul maho na terpudum jalahihi masian akka namate gabe sodangan ni Kristus maho ido yang go sahna saat mahitan waeng di minggu letare ati kawang kena sudah do waeng marlas ni roha ulaning walaupun banyak tantangan pergumulan silih berganti tapi tidak surut lasni roha ni huriah KBP Taman Minyaun amin. Minggu letare berasal dari bahasa Latin berarti bersukacitalah marlasni roha ma sia Yesaya 66 ayat 10 bahasa Latin lae tare Yerusalem bersukacitalah hai Yerusalem. Jadi sada minggu di sada tahun perhuriaonon adong warna minggu letare mangarahok kita bersukacita marlasni roha ahado na mangocar marlasni roha minggu letare menjadi tanda pengharapan pakirimon dohok lasni roha ala perjulu nunga jonok paskah napaduahon adong do pangapulion penghiburan di masa-masa pertobatan jadi mau huriat HKBP di minggu-minggu sengsara mendekati masa-masa Yesus yang disalibkan itu sasitongna hitan waeng dalam masa-masa pertobatan asa laus hipu sikopan no di Jumat Agung do paskai tahamulateo dengan bahasa ni Tuhani ala napatuluhon di baga-baga tuhata haluau dihita jiodo lasni rohata kamangkenang jadi konubal gado lasni rohata sadarion sianaka na asingi ala nunga majonok ari paska napaduahon rodo pangapulion di nguluni akanaolo paubahod dirina dohot adong do baga-baga haluahon na mangihut di konteks nuaingon dihita melonakaning secara liturgi molo ditiki hita sonari kenapa berletare ada mabelas roham inang amang mangojari tauji majo mamereng masa lalu dulu dari nas ini dulu Efesus 5
ayat 1 sampai 7 adorak sutur pukon om mahita duluon permainanon adong bahasa Indonesia anda hubai ditoro harorangon pangahution hatabaraksi pergaiton molo mulak kita nuaing kilas balik tuh tata 20 tahun nasalpu 30 tahun nasalpu apalagi iba dang apala lansia dope merumur 40 dope huingok dope akka hata narorang do akka dong aku ditiki au di huta jala molo saya upaya ngoti yolo do mekel sadiri au ala gabe sada bahasa yang molo sonari bahasa gaul permainan dope harorang dope pangahuti dope hatabaraksi dope pergait-gait dope percabulan kecemaran keserakahan perkataan kotor didok si Paulus dang si tean harajaun ni debatai mana tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah sudah natagwari nakaning na ginawaran ni si Paulusi jala tauduti mamuse dope dulu kita itu sioloi naso debata doi penyembah berhala doi. Jadi ternyata penyembah berhala bukan hanya pergi ke kuburan sumanguk nyopung marsoba-soba tu si mangalehon tami-tami sianido hata tamiang. Jadi hati-hati kalau bilang tamiang martangiang mahita. Jadi bukan martamiang, molo martamiang, martami-tami memberikan persembahan sesajen tu dia. Tuaka sobau doi. Herados do didok si Paulus akka permainanon harorangon pangangution hatabaraksi pergaiton do lana asingi akka penyembah berhala. Namang ihut aina holom do hamuna jolo dulu kita kami saya dalam kegelapan alai tiurdo hamu anggo nuaing di bagasan Tuhani hutekaton di bagasan Tuhani. Ibu bapak saudara-saudara menjadi terang bukan ibu bapak yang buat anggo gulap laus gulap nama kita ido asa alak batak saya dipilih do najulu bolu halak batak tulen guarnya nakon na gabe saurdo dohot visi misi tangiang kan maaf kalau ada namanya di sini dibuatlah nama anaknya si Tiur ada di sini kan asabohai bana ala yarong dupe muse turunan nih si Tiur si Torang si Poltak si Bicar muse Rumondang ido kana kamang kena adong di son barani mabayan guarnya na si golap matabayan na sa golap pita sa keluarga bah ay toropong na rumuruk bah nangolaw bah ijo no opuni si golap bah bahaya deh alay opuni si Bisar opuni si Poltak opuni si Patar amse si Torang ima ido kana kamang kena tangiang doi tangiang borak dubah guarnain inna bolu paborat tu harus ngoni adong terus ni huria amang paditanami macai-cai do anak konami uninna ai buasa paborat tu radite ya guarnai bah ninna roha ai siarobe kamu guarna Abraham bah ai bahasa pola borak bolu Abraham dangi mabeni daung sado iko digati dong paditanami bah dak porsia ho tu Yesus nama dongani bana alan guarna si Abraham gabe borat bapak segala orang percaya hape na bohado bana hurang idadang do tulas nyari gabe ya ima na hurang dileo do asupan asi do akka na asing gabe boha macai-ca da umay sakita te tiurdo hamu anggo noaing di bagasat Tuhani salinari di bagasat Tuhani do bulan bersinar tidak pernah sebenarnya bulan memiliki apa
sinar sendiri. Tetapi kenapa bisa bulan memantulkan cahaya malam ke bumi? Karena bulan menghadapkan dirinya ke sumber terang yang sesungguhnya, yaitu matahari. Maka dia menyerap sinar matahari, lalu dia pantulkan ke bumi. Roma akalan sianazulu, kaulah bintangku, kaulah bulanku. Daupe sada di dia, dipakat sada di dia. Dau mangarato bereng ma di bulani do hita, jadi moliate ma tu bulan. Itu kan? Songoni do ngulut tahun ikon natapa adop do dirita tu sumber terang di bagasan terangi, di bagasan Tuhani ibadah sumber terang, gabi panodang mahita terang dimanapun. Namangihut sekarang marparangi hati uron terang di dalam Tuhan. Mari ibu bapak, kita berangkat, kita mulai dari diri sendiri ke keluarga kita. Aida ngadong nadinggat di bayi nama tat do inatan, dangadong besuku-suku si songon inuaing. Alai ahado nadinggat nabui bayi nokku, tu ibana, tu dongakku, tu dongat tubuku, tu hula-hulaku, tu boruku, tu dongat sahuta, dongat sahuria, dongan kelompok kor, mana ngaha, nabi nahin na tuau nadinggani ikut dumenggan bayi nokku balosna. Jadi berlomba melakukan yang terbaik. Tampil beda, marparangi hati uron, terang di dalam Tuhan. Kita hidup di zaman di mana kata-kata kotor dianggap biasa, bahkan di media sosial. Betul nggak ibu bapak? Betul ya? Nek kupatudu do aka komen di Facebook. Taringok tu sada pangalaho jala hubo tu haka bipidui haruar dulu siak kata-kata ha imana di Ragunanan berseleweran, tak ada rem ibu bapak saudara. Kita hidup sekarang di situ, di zaman itu sekarang. Mudah-mudahan jemaat HKBP Taman Mini tidak ada di situ. Amin. Hidup dangolo kita isi malu hidup kita sendiri. Mulut digunakan untuk berkata yang baik, bukan berkata kotor. Ingat, itu mulut ya bukan sampah. Manat. Ido hapia sadong di filosofi ni halak bataki jolo ni dila do bibi rasa pinadok kata. Jadi pikir dulu sebelum mengungkapkan sesuatu, apakah baik? Apakah ini berfaedah? Apakah ini menguntungkan bagi yang pendengar? Kalau tidak, dari antara 3 paling sedikit yang saya sebutkan, stop saja, berhenti. Asal nang gawe hasuraha kita songonaka urus ni huria. Mari kita lihat slide berikut. Saya tidak mau baca. Ini siapa yang sering sebut ini Bapak? Yang sering keluar dari mulut siapa ini? Cucu nih. Cucu anak-anak kita, SD, SMP, SMA, mahasiswa. Lansia pernah sebut ini? Ina Nomi? Enggak. Ada ya? Ina? Sering? Jadi ikut-ikutan sama anak-anaknya? Ini bahasa gaul ibu bapak saudara-saudara. Alai sudena tapangguare na digijangi adalah bahasa yang tidak baik. Dari mana mereka dapat ini? Dari medsos, dari kawan-kawan. Lau ibana sejabu, papa, mama, di rumah tangga tayi rumah hita, mula kanun ibana sejabu, lu gue en. Ini mana? Nggak tahu kita dari mana itu? Iya kan, ibu bapak? Sekarang bahasa ngetren anak-anak remaja itu yang buat pusing papa mamanya apa? Apa sih? Apa sih? Apa sih? Diketok pintu kamarnya, apa sih? Ditanya sesuatu, apa sih? Gabi curhat apa teh? Iya, itu kan ibu bapak. Ada anak remaja sini. Bahasa dikira gaul padahal kotor. Ini harus kita selidiki. Jangan senang ibu bapak. Oh anakku di mana sekarang? Di kamar. Oh hebat dia. Baca buku terus. Belum tentu. Buka iPad dia, buka laptop dia. Dia tanya AI,
halo AI atau Gemini, halo katanya. Saya sebel deh dibuat mama. Gimana caranya saya bisa mau melawan mama? Dapat dia semua. Baik, seterusnya menurut Efesus 5 ayat 15, di jolo niturpukon, orang-orang seperti ini dikategorikan nahurang roha. Saya baca. Atong manat mahamu ayat 15, mamereng manakasi baru laumuna, songon akana marroha, unang masongon akana hurang, songon dir nahurang roha. Ima, hamu ma mengelusiak kamang kenang. Jadi nahurang roha don. Ale unang pola tadoki, nahurang roha di. Unang. Molo hudoki au do nahurang jikot tua udo dak tu ibana. Molo ngasanga tadok nahurang roha di songo jemita nakaning doi lausita do sigulap. Alai molo au doi berarti kita telah berada di pusat firman Tuhan na mangocar kita nakaning menjadi terang. Taida majo si Albert Einstein ahido ibana. Manusia itu berawal dari lupa lalu berujung tak tahu diri. Jadi tolong biasakan. Jadi unak kolan mak koreksi mari koreksi diri. Dari perkataan, sikap, perilaku, perangai sehari-hari, kita ini adalah anak-anak terang. Lagu sekolah minggu ada itu. Aku anak terang dan akan membawa terang, aku anak terang. Ini bana semua ni. Alai tong du ini bana turungan kan. Terang menerang. Alai tong ya gua anak-anak itu. Tapi itulah anak-anak. Tapi kita yang sudah dewasa dalam iman, mari koreksi diri masing-masing. Mari koreksi mulut. Banyak orang yang begitu hati-hati ketika memasukkan makanan ke dalam mulutnya. Dan asal masuk itu pamangata kasih panganoni. Tetapi mereka tidak berhati-hati ketika mengeluarkan ucapan dari mulutnya. Gabi koreksi doon nang tuhita. Ruas nihuria HKBP Taman Mini satu tubuh di dalam Kristus. Manak dohita pamasuk kon si panganon tu pangabas. Alai mulu manak dohita pamasuk koni gabi asupan yang bergizi. Maka dari mulut juga harus mengeluarkan kata-kata yang membuat orang senang. Alai taidama salah satu sifat manusia yang paling buruk adalah mengajak dan menghasut orang lain untuk membenci orang yang dia benci. Hati-hati ibu-ibu. Kalau ibu-ibu duduk sama orang yang suka membicarakan orang lain, minggu depan ibu sendiri yang dibicarakan. Hati-hati. Sotung las roham, memang doba, memang macogot aduan itorhona may nang lihatay porsiya mahmusi alani tortabadaw maaka halak nasay PhD ibu tahu du PhD pahata-hata dongan dangadong dison pahata-hata dongan alay dison akana PhD nasasitong na doa hame patanak kon hatani dewata tanak hatani dewata mulununga tanak dalam bahasa Indonesia ditelaah firman Tuhan itu maka natanaki songon idah doi molo mangalop pa dihudon itu kan kainang itor dipangat do di huta daong dia do pe ima jadi tanak nasinya songon ido tong firman itu juga enggak langsung mengubah seseorang simsalabim bah molo itor songon ido akka inat tapi budu tarsongkop mamereng amat bertubat tiba-tiba kan beh, nawaro na ingin na. Tapi dia pelan, tetapi pasti. Jadi terpada sifat manusia yang buruk, salah satunya ada banyak mengajak, menghasut orang lain untuk membenci orang yang dia
benci. Jadi suatu ngolo kita dohot membenci orang, ala dihasut kita. Alai akamang kainang sama seperti lalat, bahwa sulit meyakinkan lalat jika bunga lebih indah daripada sampah. Maul. Demikian pula sulit untuk meyakinkan seseorang tentang kebaikan jika di dalam dirinya sudah dipenuhi kebencian dan keburukan. Molo nunga sanga suguro ha tudongan on parangi hahulumud don. Laus boha na dinggan na binain na say bohadoy. Say salah do. Molo nunga suguro ha tudongan songo dia pe pabainan na dinggan doho tiur doho uli alai gabi buha gabi so dinggan dui di iwa molo songonido pikiran ya kana porsea akadamang do denang tak kasih hamuma ayat 10 tak kasih hamuma manang dia lomo ni rohani Tuhani lomo do rohani Tuhani songoni daung alai na lomo rohani Tuhani ima mangulahon lomo ni rohana ayat 10 ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. Mari kita uji Bu Bapak Saudara-saudara secara personal apakah berkenan kepada Tuhan. Pangalahokku sikap perangai ngulukku sikanupari. Manang dia lomoni rohani Tuhani. Godang do nabui tapatu panwaingon lomoni rohatta. Godang. Nanenga hatabain mololomo rohatta bui. Alai kosaha do tusukusukun na final lomo ni rohani Tuhani doon molo lomo ni rohata tauji mamereng denggan tetapi belum tentu lomo ni rohani debata tau tabi itu yang donon. Jadi orang yang marparangi hati uroni selalu memberi pencerahan, selalu memberi sukacita. Jangan turut mengambil bagian dalam perbuatan-perbuatan kegelapan yang tidak berbuah apa-apa. Dang marparbehun na dinggani akangolu ni hagolaponi sebab dirokos si Paulus ayat 12 gari manaringoti na niulana sida dinabuni hailaudo toh dia kamang kenang wah aku nang matahatai ba rorang do aku nang satebi ba meilai bain narokan sebab menyebutkan saja pun apa yang dibuat oleh mereka di tempat-tempat yang tersembunyi telah memalukan. Holan manaringoti do pehitang adot tita maila. Apalagi tedek di jolota taida patar. Ibu bapak, saudara-saudara, disukuma si Albert Einstein. Apakah kegelapan itu ada? Rosi Albert Einstein itu iwana. Kegelapan itu tidak ada. Ada inak kana jolmai. Nasingi tidak ada. Alaido ibana kegelapan adalah ketiadaan terang. Kegelapan adalah ketiadaan terang. Sa golap-golap ni ngoluni haportibionon tidak akan pernah mengalahkan terang. Ikut disidu hita jongjong gabiak kapanodang. Taida majo Edion. Nah, lagu pok Batak orang ke orang don. On unang olo behita akan hidup baru HKBP Taman Mini molo adong bona tahun sutung adong bena olo mangide honon. Berek kamu ma nahu baen garis merahi dang adong rencanaku cinta tuho. Bohamai. Enabi rencana tuho manang nawado naik. Jala dang adong niatu makka holongi beh ngirimai dang adong rencanaku dang adong niatu dungi namangihut huboto do salah dang seharusna au dungi na itorui rela do au gabe orang ke berapa ay ngeri mau nake. Naborngin tadi malam kebaktian keluarga muda kami sangat senang sekali dihadiri kurang lebih 50 kakak. Mereka terbuka begitu saja.
menyampaikan nada di dalam hatinya tentang suami dan istrinya. Anon di bulan Nambang Ihud baino dope. Alai taidama hata-hata ni edeon membuat kita semakin jauh dari pengampunan. Mari di musim adu akarima aja marjonge itu pagi do ediokan. Rela doau hamle mugabe orang ketiga. Kita mau dicerahkan oleh firman Tuhan hata ni devataro na manggohilas ni rohata asa sude nang paredeon pakataion ngolusiganupari berada dalam lingkaran kasih Tuhan. Dihaolongi Tuhani di bagasan Kristus hita. Maka berikut, mari siuman bangunlah, tersunggul ma ninna di ayat 14 di bahini ninna do tersunggul maho na terpodom jalahehe masyana kanamate gabe sodangan ni Kristus maho akamang kainang. Ternyata ketika kita melakukan hal-hal yang gelap itu, baik perkataan, baik sikap, perilaku, sarupana mate dohita. Alai nungarotu hatai disodangi tanomata, hehe masyan namati, bangkitlah dari antara orang mati, dan Kristus akan bercahaya atas kamu. Atong dang rohana pamate hobe rohaniaka nasi nodangan ni sodang hati uron alai rohana panguluhon do rohana panguluhon. Lanjut, menjadi peniru Kristus, sitiru Kristus, menjadi anak-anak terang manang imitatio Christi, peniru Kristus. Ayat 10 itu di jolo ni turpukon di bahini unang ma gabe maoto hamu alai atusi hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Sebab itu janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Allah. Atong najulu naoto dohita roaka misionaris di leoma hata ni dibata gabiak kanabisuk akan napistar mahita. Roma Raja Potas lubat tubing disukuma sinomensen. Apa? Belum. Sabar dulu. Roma Raja Potas lubat tubing. Dung pajuk paduk sinomensen. Jika engkau datang dalam bahasa Batak, saya bahasa Indonesia kan supaya mengerti anak-anak kita. Jika engkau datang ke tanah Batak ini, apa yang mau kami dapatkan? Jika engkau datang di boto sinomensen do molohodo anno nase tadahu Kristus dang calonnya. Di persejari bana dia belajar tentang Batak itu. Dungido ibana mah na perjulu. Jika engkau menerima kedatangan saya, maka bangsamu akan bangsa yang kaya. Turhamorau do perjulu. Masuk turuhana. Yang kedua, bangsamu akan menjadi bangsa yang hebat. Itu toh. Gudang datu mengaluluya katusan. Duh, kok hebat do mengalahkan. Napa tuluhon? Bangsamu akan menjadi bangsa yang maju dan pintar-pintar. Dungi Roma Raja Potas atong barita homa aha si bahenomu tuhami asadapok nami na tului. Hape hola Jesus do jeribana dungi Roma siaka ilmu pasti, ilmu sains, do bahasa dan segalanya masuk semua dalam konteks pergudungan. Gereja menjadi pusat pendidikan kala itu. Dan kita mau kembalikan HKBP Taman Mini tidak hanya secara fisik boleh dibangun, tetapi iman juga harus bertumbuh. Mulai hati mana kaning di ina, edimuna nak kaning hucata do, ingot tamu do manangdang. Marlas ni roha marulupuluk mahamu sude natinobus na yolop pematuhani songon raja wali nasai dungoto tong tudos tude batado marjaga hita hamu sude natinobus nai tamamar las ni roha ulupun ma Tuhani jeko marulupuluk dua ka ibu-ibu noeng mga dupiak karagam ni hamaolon lam nako akapadaraman situ hodon lana kana asing akamata buy gabe aci ulu di basi bata ale mulu-mula sanona no letare bersukacita I love you papa dokuman no korlas rohana itur buanon na rin nangan mga lang lontong isan inahan na
Terima kasih atas pujiannya. Hototong ihutonoku Yesus si panguluau tung naso tadi konoku ai horo na pangulu honau sian dosa do sian humi. Sia dosa do sian humi do ino no marga. Anggo malua sian akaparmarani do tuata do tong majaga italai sia dosa do hot humi. Atong molo songoni akamakena. Molo diparangi hati uro do hita. Nakalingani tidak kegelapan. Muhammad tangkap atta mamereng amat tahun ini nakalingani. Silakan. Ngaburju bebana. Orang-orang yang berada di dalam naungan pemeliharaan Tuhan, naung sinodangan ni todi, maka kita akan melihat ini, merespon ini secara terang, positif. Hubereng dona kaningan di jejaring sosial taringok tuibana perkataan kotor yang terus berseleweran. Allah yang kohita, Allah terang panodang ni Tuhan itu kita. Ikon tauji mamereng bahwa respon kita harus respon yang positif. Amin. Martang yang mahita. Moliate marohanami di Tuhan, Allah niasi do orang roham. Na mangajari hami do patuhok kami, malangihon hatam. Mabohali hami asa marhitei gabe akka namar parangi hati urok kami di ngulu nami di gulmit ni hari-hari na pinasatmi say pataw hami suri ruas ni huriam asa makamulate hodenggan ibasam gudang luak kanawi mabaik kami madaw sian hatam do patikmu alai ala rodo ho manodangi hami hujalu hami may asa gabi panodak kami ditongani keluarga masyarakat nang dihuria malang di dia pehami pasu-pasu ma hatamon asa sai hu hasi holi hami hodotong nasi manugu-nugu hami ganupari asa las rohani dongan marhite parange pakatayon pikiran nami jale sudi hami marulu-pulu memuji Tuhanmu marletare hami Tuhan ala nong di buakko hami sian haulumu tuhatiuron gabi akka marparange hatiuron mahami di sido hami terjuga biak kanak kemu nasai totong makamulati hodinga di basang akan namar sahib pamalu ma Tuhan akan namar sitaonon namarukil patugu hapor saun nasida aka namarsak saya pule ma aka ruas ni huria namar ulang tahun perkawinan dot hasosorang nasida lam tabay malas ni roha aka enak ko ni huriam na studi mencari pekerjaan dok anak-anak asing saya lehum mabisu na siya benua gicang. Pasu-pasu akan natoras. Asa lamburju manaringoti hatam gano pari di bagas nasida. Bohal nami lao pature-tureho na kaya nakon na pinasahatmi. Jalo hubas maham ditongani huriam hagabibi taman minyon. Manguduti akaw laon nadinggan. Pahicatton parsauran laon.